Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí. Yián ki ekká de zongor tongor video aindam diya. Faní tani uitte zor beci der buli mar wafasi anore buzai no dom. E hotá kán ekkán gorí buzai dom. Mane, yara zodi tugudi tákileyó, gañt uggwar mazé somoi zagói, buzó né? Gañt uggwar mazé somoi tái fare tar. Fiñára sinno beci óileyó gañt beci gura. E gañt ibar bútore fiñára hín beggín góli niyoli tái fare tara ekkánot. Rasta yó ekkán tara. Mane ekkán zodi bar gorí ana foredde óile fiñáraye uggware uggware ói baade mukabela gorí beggíne bera sura dóri laiye. Yá yó mesal híyan diya. Añárattú hodún Irup mazé hodún ham gorer goi duwa. Ekkán, ekkán, ekkán sabut beggín aibó. Irup mazé ham goredde ítarare homot di diya. Aziya Zomato ye ki hoiyé zobanottí? Zomato ye hoiyé de hotá hín mazé. So, TPS noya hotá no, hotá sale. TPS mane ki? Híte TPS babote hotá hoiyé de. Ói to yián ekkán ítara lokok di di diya. Yián de zindigi no fúni. Híndilla uggwá ítara, Donald Trump tara Mermanenger government uddúa mili TPS buli hoi nam di de, híndilla ekkán mutti de suci mate híndilla aiyér. Tóile yiánor mazé ziyán Mermanenge TPS hoilé hoó, Irup Amerikar mazé hodún manúic Mermanengottú niyoli giyói de asé, 3-4 házar, 5 házar manúic. Mui barer sáte hoi dim, beggín no hoim. Te yiánor mazé zasé, Mermanengottú sanction lagail manúic inor uore, manúic in decottú niyoli giyói de. Sanction lagail de hondilla hoilé, manúic in maddi mu goijjé, luti mu goijjé, hórak fán goijjé. Manúic in decor bútore tái no fare, manúic in niyoli giyói. Niyoli zonor fore zasé Amerikar tikkal yiánor babote ekkán sanction lagail. Yá Donald Trump e yiánore statement zari gorí yáte Mermanenger hañsé sanction yián tuli félai baade Mermanenge zasé Zomato ye hotá hoiyé de, hoiyé de, yiánor uore Amerikane ziyán goijjé, yián Mermanenger leyar de uggwá diyatte ar niyoli goijjé en hoiyé. Mermanenge te yiánor mazé gussá no dahá. Yián Mermanenger kanunor bútore ehón sai kon, sai kon se asé de kanunor bútore Mermanenger ar niyoli goijjé yián. Ite hoi zagar odo odo. To yiánor babote ziyán Mermanengottú sanction lagaiyé 3-4 házar, 5 házar maincór uore, yián Donald Trump e statement yián mazé zari goijjé de sanction yián tuli féla hoi de hotá yián eriya. Hotár mazé aiyé de yián tuli féla sanction yián. Saiyó, hone Amerikane democracy aner, democracy salar, democracy loi election gorer. Election or agottí manúic inore ek mac asé de diya. Manúic inore sanction lagai di, inor uore zasé mani wafes gola. Tóile manúic in hon manúic óibo? Tóile uore nam di de TPS. Gotá no óiyer. Tóile manúic in NUG r manúic óibo deri. NUG r nam no dile óde TPS buli nam diye. Tóile manúic in NUG r manúic óibo deri. Gotá no óiyer. Tóile Zomato ye hoódde manúic inore añára bout dilla mokoddima loi, bout kessú mamela loi, maddi mu goijjé, bout dilla foma asé. Ítara zodi golar gai de óile, tarattí goli baade tará yó mazé mokoddima loi fiyañsain gora foribo. Héen hoi tarare fabondi lagaiyé. Deriyar hotá ín. Buzó né? Tóile manúic ín aiyé né, aiyé no fare. Tóile híinore Donald Trump e hoódde ki democracy lla bút goródde óile, democracy lla ham goródde óile, tóile Donald Trump or hotá mozin, statement or mazé lekí de mozin, Donald Trump e nize mazé Amerikane military bútore ibáre cuzu goijjé. Báfi faro né tuáñra ehón? Military bútore ibáre ítara lakkain goijjé mane ói giyé goi, hotá mazé aiyér dé. Buzí faron né? Toi, ekó báiyo, te Donald Trump amot manúic Amerikar mazé 4000, 5000 manúic ín. Tóile military te sanction lagailé manúic ín te hosúri asé buli hoi. Toi híinore Zomu Taing aijja hoódde ki, Amerikane ziyán statement niyalé híyanor uore Myanmar zasé ubudi ar thaing, añárattú zasé híyanore lakkain gorí za goijjé hoódde hotá híyan. Híyan Myanmar annir bútore asé goillé. Tóile híyan Amerikane Donald Trump e Myanmar government ore zasé sóile ubudi ar thaing, statement híyan zari goijjé dé hétolla TPH hoódde íbare ze manúic ín zasé mani wáramri óiye. Manúic ínore añára fomma cúa gorí félaiyi, fomma peca goijjí, golito sailé hoódde goli faribá, báfi faron né? Amattú híte hoódde ki, fommare añára fomma félaiyi, fommare fomma baade tuáñr zin sanction lagailam, zodi golor gaide óile, ehón gorédde borti bammáde zodi Palestine diya foredde óile, añára faikkua gorír amattú. Ken plan, ken political hoóne hotá zodi murkai hoó foredde óile, ín bóut kisimor bóut dilla plan ókkol asé. Buijjó né? Hosúri manúic, moddí ceng goijjé, lutem goijjé, maincór hótara goijjé, bóut dilla kanun loi tará loi zasé, óito fare, bóut dilla kanun ókkol tará uore bani raikké. Tóile manúic ín, NUG r manúic ín. Nam no di deri NUG buli hoi. Hoó de no forer, TPH hoódde ín. Ene, tóile manúic ínore faikkua goijjé, faikkua gorí, manúic ínore fomma zedún bainné, edún fommare zasé fe goijjé. Te híndilla baade PDF, Amerikanor, híyan tin nam goijjé PDF hín goijjé, PDF hoódde íba zasé mani NUG r under ot táke. Tóile NUG r nam no dóre amattú híyan ti. PDF buli nam diyé, PDF ti óile ne keén ókkol asé, hítara yó zasé mani, ayat zasé mani, hosúri goijjé, hosúri ínore añára peca goijjí, manúic ínore óde añára mate golaiyi, hé no goijjé wa. Yá baade lane ken bonzu, bóut dilla asé, hínti yó manúic ókkol hoódde goillé gai. Hone hoódde Zomu Taing. Hínore hoódde añára lakkain goijjí, añára cúa cúa goijjí, Palestine goríbolla, burot mazé tíyaibolla, hítara yó buddí bare man. Yá yó manúic ín, e macor bútore zasé Amerikar mazé 3000, 4000 manúic, hítarar zasé mani, ziyán Amerikar statement tuillé, sanction lagail, híyanore zasé Donald Trump e zasé tuli félaiye, tuli félanor baade zasé, ziyán Myanmar ttú zasé tarar uore sanction lagaiye, híyanor uore challenge asé beya gorí deháiye dé. Amerikane ziyán zasé sanction tuli félai, ziyán zasé statement zari goijjé, Myanmar zasé, tapo atta eng modde diya. Myanmar suiliya de barabor millé, millé dóile ze manúic ottu hosúri asé, hítarare zasé añára age ekkán gorí hoódde icára gorí lagai giyé, ehón clear gorá zar, ai manúic ín zasé golto sadde óile añára manúic ín golai bóut hotá ókkol táki guni, buijjó né? Mui ekkán gorí hoi dahái de, yá baade e Amerikane Donald Trump e eto bosór ekkán Rohingyar maa bola ógil goi de. Tui de Myanmar ere zasé mani, online tara mani kudun decor bútore tini oli giyé goi de, tara NUG r manúic hoile hoó, ze manúic hoibo hoó. Faikkua gorédde ín ó zasé NUG r nam no diyate zasé manúic ín NUG r manúic diyan sóge dahá zar. Gura NUG, NUG re matai diri. Hoito saile halot índilla ya. Tóile manúic aiyéne aibo hámaka aá foribó. Kintu Donald Trump e foóñsai dibo manúic ín. Yá baade Rohingyar maa bolagan eto bosór mula aziya gelde bar Donald Trump hókumotot giyói, Joe Biden aiccé, Joe Biden zonor fore zasé Donald Trump motto wafas aiccé. Honodin ekkán Rohingyar maa bolar zasé ekkán tuli dóiye de nai ite. Tóile añárattú kintu international ham goródde hín. Tóile Donald Trump e aziya manúic unor zasé, mane military zasé, statement zari gorí, request gorí, manúic inor zasé, lusé muzadde, madimu, bodilla hosúri ókkol manúic inor zasé, ammo fe gorí bili bolla zasé, military amoto fe kua gorí bolla Donald Trump e request gorí faijje. Rohingyar maa bolagan añárattú zodi international law mazé ham goródde manúic, Rohingyar maa bolagan ite zasé honodin tuli aine de asé né? Hottór ekkán sual uçe hoi faro né tuáñra? Há? Hondilla duniya bor zasé fásek koum ókkol. Mutí yián hoóni aile. Mane, í duniyar mazé ajib ekkán mamela iín. Buijjó né? Aijjó mafela. Honódin ekkán Rohingya buli hoi nam dóra dóra di donor torme zindigi bór. Buijjó né? Hétolla hoitó saá de nizor koumoré bábi faribá mumikká. Duniyar mazé zasé, fásek koum zasé duniyar mazé ham gorédde buli hoi manúic inor na longi asé, na hoor asé, in lenda muna solodde koum in. Añárar nozoror mazé tuáñra añárattú lenda muna koum íba. Íbattú corom haya nai, misá hotá gín baade. Ettór uggwá tuáñra zate Amerikar hókumot ham gorér buli hoi zoni sui goijjé asé dé koumoré. Hé, Donald Trump e aijja military hókumot loi adde zudda cukti gorí baade halot endilla sóge dehá zar. Dimokrasi anor dóile, dimokrasi la bút gorór dóile, híyanore añára zasé cuzu gorí hoódde hotá yían Israel kafiri. Mane tarfor zate 3-4 házar, 5 házar manúic Amerikar mazé naingari policy, siyasi gorór hoódde zinis yíanore zate tholai tamma halot yían dehá zar, hér zate nam diye goi de ki TPH. Statement deháibo, ere statement yían mazé dekíba yá, TPH buli hoi. Tóile TPH íbar lokó estemal goijjé dé, tarár bútore cukti gorí manúic inore lakai goríbolla. Kintu Donald Trump e hámaká foóñsai dibo. Fisor hotá fise zai no bouk. Mane buddí bolla aiyér dé macat, clear ebbe. Híyan request gorí aijjó Rohingyar mosola in request no goré. Manúic to nai, manúic to házar manúic, Irukor mazé ham gorér buli hoi. Buijjó né? E manúic ine cúde social media mazé dehái, mui dehái dehái, húda gal mare de, húda gal mare de. Genocide goijjé, falana goijjé, human traffic goijjé, endilla goijjé, Rohingya genocide eto bosór ói giyé buli hoi. Buijjó né? Ajib ekkán sual aiyé. Inor mazé ajib, ajib ekkán sual aiyé de. Assalamu alaikum.